Malawi Brief. Zatsimikizika tsopano kuti kafukufuku wa ngozi ya ndege achitika ndipo amene akutsogolera kafukufukuyu ndi awotanya milandu amenenso ndi phungu wa Nyumba ya Malamulo. Zambiri mu nkhani madzulo pa MBC TV lero pa 30 March 2026. Pakati m'boma la Nsanje awotanya milandu awasankha kukhala wapampando wa komiti yomwe ifufuze za ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu mchaka cha 2024. Ndege ya Malawi Defence Force inachita ngozi kwa Nthungwa mu nkhalango ya Chikangawa m'boma la Mzimba. Komiti yomwe ifufuze za nkhaniyi ayikhazikitsa sabata yatha pomwe ili ndi mamembala osiyanasiyana omwe nkuphatikizapo a Gilbert Khonyongwa, a Chipalamoto Nkhwazi, a Dumesani Lindani komanso a James Mpunga a chipani cha DPP, a Mphatso Botipiri, a Joshua Malango komanso a George Jefferson Gadzipatike a chipani cha MCP ndi a Ishmael Nkumba a chipani cha UDF. Mamembala ena ndi a Felix Njawala a chipani cha UTM, a Beatrice Mwale a chipani cha PP komanso aphungu ena oyima paokha monga a Samuel Kafafa, a Nyamilandu ndi a Diles Moses Bengo. Nthumwi zochokera ku bungwe loyendetsa zisankho la mdziko la Lesotho la Independent Electoral Commission zili mdziko muno kuzaphunzira zinthu zosiyanasiyana zokhudza kayendesedwe ka zisankho. Wapampando wa bungwe la MEC a Justice Annabel Ntalmanja wati maiko a Malawi ndi Lesotho amafanana mu zinthu zambiri ndipo ulendowu uthandiza kuti mabungwewa agawane nzeru. Kuchokera ku Lilongwe, nayu Patrick Dambula ndi ripoti. Mwazina nthumwi zochokera ku bungwe la Independent Elections Commission kuchokera ku Lesotho zikufuna kudzaphunzira kuchokera ku Malawi Electoral Commission MEC pa nkhani ngati monga kagwiritsidwe ntchito ka mauthenga apa kompyuta komanso kayendetsedwe ka zinthu zosiyanasiyana pa nkhani zachisankho. Pamayambiriro pa ulendo wawo odzacheza kuno ku Malawi, wapampando wa bungweli a John Mapepe anauza MBC kuti maiko a Malawi ndi Lesotho ali ndi zinthu zambiri zofanana ndipo ndikosavuta kuphunzira kuchokera kwa wina ndi nzake. Iwo anati dziko la Malawi ndi chitsanzo chabwino mchigawo chino cha Africa chifukwa chakuti lidakwanitsa kuyendetsa zisankho zitatu pakamodzi zomwe ndi za president, za aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso za makhansala. Amapepe anati poganizira kuti dziko lawo likufunanso kuphatikiza zisankho ngati zimenezi, anaona kuti nchanzeru kuti adzaphunzire kuchokera kuno ku Malawi. Wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Justice Annabel Ntalmanja anayamika ubale umene ulipo pakati pa bungwe la MEC ndi mabungwe okhala ngati omwewo a mu chigawo chino cha SADC. Iwo anati mabungwe ngati amenewa akhonza kuphunzira zinthu kuchokera kwa wina ndi nzake pogawana nzeru. Aba kubambitsana kwathu kuti tikambitsana za technology tikambitsa ntchito komanso kuti logistics isinaenda bwanji komanso general operations anthu amayenda bwanji zizotithandizira kuti tipange share ya zathu kuti ife timapanga fakani komanso ife tiphunzire kwa iwo. Dziko la Lesotho lidzachititsa chisankho china mwezi wa Oktoba mchaka cha 2027. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamalo achimwemwe chipungu yati ndondomeko zatsopano zoyendesera nkhani zokhudza malo zomwe ndunawo ukutsata zithandiza anthu mdziko muno kuti akhale ozindikira pa nkhani zakayendetsedwe kamalo. Achipungu amayankhula izi pamwambo opereka njinga za moto kwa makalaliki a mundunawo omwe ali m'makhonsolo onse a mdziko muno. Charles Wahara wafika ndi ripoti. Nduna yona zamalo achimwemwe chipungu ati kuperekedwa kwa njinga za moto zokwanira 40 kwa makalaliki a ndunawo omwe ali m'makhonsolo osiyanasiyana mdziko muno kulimbikitsa kuphunzitsa ndi kudziwitsa anthu zamalo amene akukhudzidwa kwambiri ndi mafumu mdziko muno komanso kuti anthu adziwe ufulu umene ali nawo pa nkhani yokhudzana ndi malo. Achipungu anati ndondomeko zosiyanasiyana zimene unduna wawo kuchita cholinga chake nkuthandiza kuti Amalawi adziwe nkhani zokhudzana ndi malo komanso mmene angapezere malo. Njinga za moto zimene zizi zitithandizira kuti maklinik amene wawa mayendedwe awo akamayang'ana nkhani za malo ma assembly amene akugwira akhale ophwekerapo. Ndiye ngati ministry ndife okondwa kuti anthu ena akufuna kwabwino akuona kufunikira kuti maklinik amene wawa athandizidwe kuti nkhani ya kagwiritsidwe ka ntchito ka malo kasamalidwe ka malo kakhale kophwekerapo. Ameri Nawasha ndi bwana mkubwa wa boma la Dedza
ndipo iwo akufotokoza momwe njinga za motozi zikathandizire pa nkhani zokhudzana ndi malo mboma ladedza pomwe makalalikiwa adzigwiritsa ntchito. Mavuto amene anali ku ma districts ndi ma land clerks anali mavuto amayendedwe chifukwa ma land clerks anakayikidwa ma TAs ndi TA imakhala ikulu kuyenda kuchokera malo ena kupita ena zinali zovuta. Nthawi zambiri amayenda wapasi kapena kutenga wakabaza, so mmene zabwera njinga chonchi apapa ntchito yawo yaphweka chifukwa azitha kuyenda bwinobwino. Pofuna kukwaniritsa ndondomekoyi, unduna wa zamalo walemba ntchito makalaliko okwanira 319 kuti athandize anthu m'makhonsolo onse m'dziko muno. Akalalikiwa ndi akhala pakati pa boma komanso anthu omwe ali ndi malo m'dziko muno m'madera osiyanasiyana. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Boma lati litulutsa mitengo yovomerezeka yogulira ndi kugulitsira mbewu posachedwapa, watero mlembi wamkulu mu nduna wa zaulimi a Elika Maganga. Zadziwika kuti alimi m'maboma ena m'dziko muno akugulitsa thumba la chimanga la 50 kg pa mtengo wa 20,000 kwacha. Padakali pano katswiri pa nkhani za ulimi Atamani Nkhono walangiza alimi kuti ayambe ayimakayi kugulitsa zokololazi ndi kudikira mitengo yovomerezekayi. James Kachepa ndi Upire Kaisa alemba ripoti ili. Zadziwika kuti alimi maboma ena monga Mulanje, Thyolo, Phalombe komanso Mchewu akugulitsa thumba la 50 kg la chimanga chomwe angokolola kumene pa mtengo wa 20,000 kwacha, ndipo ena akugulitsa pa mtengo wa 17,000 kwacha. Ngati njira imodzi yotetezera alimi ku mchitidwewu, unduna wa zaulimi wati utulutsa ndandanda wa mitengo yovomerezeka yogula komanso kugulira zokolola zakuminda posachedwapa. Mlembi wamkulu mu undunawu a Elika Maganga wati undunawu ukuziwa za mchitidwewu ndipo zokambirana zili nkati ndi akuluakulu ena pa nkhani ya mitengo yovomerezeka yogulira zokolola zakuminda. Katswiri pa nkhani za ulimi Tamani Nkhono walangiza alimi m'dziko muno kuti apewe kugulitsa zokolola zawo motsika mtengo ndi kudikira mitengo yovomerezekayi kuti apeze phindu komanso kupewa kuthekera kokumana ndi vuto la njala m'tsogolo. Zinthu zokhumudwitsa chifukwa chakuti tati tione mitengo imene alimi anagwiritsa ntchito kuti alime chimanga chimene chinali yokwera kwambiri, mitengo ya fertilizer, mitengo ya anthu akanyu komanso ndi zina zimene mulimi amafuna kuti alowetse kuti athe kutulutsa chimanga cha mtundu umenewu. Ndi mitengo imene kutchulidwa pakati panopa nthakunena kuti ni mitengo yotsika kwambiri, ndipo nzizo zokhumudwitsa chifukwa alimi sangathe kupindula ku ndondomeko zotenezi. Ngati mulimi agulitsa chimanga chake pa mtengo wa 20,000 kwacha kapena 25,000 kwacha, sangathe kupeza phindu kuti amene adalowetsa zithe kutuluka bwinobwino, komanso yeso ndi kupeza phindu loti atha kuthandizika pa khomo pake. Chaka chino dziko la Malawi likuyembekezereka kukolola chimanga cholemera pafupifupi 3 million metric ton, chomwe ndi chochulukirako poyerekeza ndi ma metric ton 2.7 million chaka cha ulimi cha 2024 kufikira 2025. Akatswiri a zaumoyo ati ntchito yopereka katemera wa polio kwa ana yomwe yachitika sabata yatha yayenda bwino, pamene maboma ambiri apereka katemerayo kwa ana ochuluka kuposa mmene amayembekezera. Tindi zambiri mulipotiri. Unduna wa zaumoyo unakhazikitsa ntchito yopereka katemera m'dziko muno kwa ana ongobadwa kumene mpaka zaka 10. Ku Blantyre, nkuloona ntchito zoteteza ku matenda osiyanasiyana Innocent Mvula ati ofesi yawo imayembekeza kupereka katemerayu kwa ana 425,000 koma yapereka kwa ana 435,000. Ngakhale izi zili chomwechi, Amvula apempha atsogoleri a zipembedzo kuti asamaletse anthu owatsatira kukalandira katemera. Chimene ndinganene nchonena kuti polio case imene yatipangisa kuti tifike pamene papa inapezeka ku Blantyre. Chimene chotanthauza kuti kachilombo kamene kakubweretsa polio kakuzungulira muno mu Blantyre. Ndiye choyambirira titagwirana manja tonse kachilombo kamene kaka titakuthana nako. Chimene chicho ndiye chimene chikufunika kuti tikamamaliza makampeni amene wa chilombo chimene cha polio cha polio virus tikhale tathana nacho. Komanso china uthenga wanga umene ungapite kwa atsogoleri ndi ena wonse ndionena kuti ifeyo lero tile atsogoleri chifukwa kuti makolo athu anatipangira tsogolo limeneli. Ndiye ifeso nafe tiyeni tikaganizire ana athu tikakonzere tsogolo lawo kuti tsogolo lawo likakhale lowala. Ku Lilongwe, ngakhale bomali linalandira katemera ochepa kuyerekeza ndi chiwerengero cha ana, ntchito yopereka katemera wa polio yayenda bwino. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo mboma la Lilongwe Richard Mvula wati pafupifupi ana 92 pa 100 aliwonse
alandira katemera. Izi ati ndikamba kachidwi cha makolo komanso sukulu zomwe zinaonetsetsa kuti ana awo alandira katemerayo. Zayenda wabwino chifukwa kuti panaiso mgwirizano wabwino pakati pa makolo komanso anzathu ako nduna za maphunziro kumene ana ambiri timakapezera m'masukulu. Ngati kulilongwe kuno timafuna titafikira ana pafupifupi 815,000 komano sidathofikira amenewo chifukwa chonena kuti choyamba katemera amene alandira sanali kukwanira kufika 815,000. Tayesetsa kupemphapempha maboma ena komano mmene momonso sadatifikire pamenepo ponde pa nambala ya 815 yo sidayifikire komano tili pafupifupi kufika kumenekoko chifukwa tikafika tsiku la lero tikhonena kuti pafupifupi tadutsa 90%. Ofesi ya zaumoyo mchigawo cha kumpoto pa boma la Mzimba yati ana okwana 185,656 alandira katemera wa polio. Mkulu wa zaumoyo kuderali Dr. Wamaka Msopole wati chiwerengerochi ndi chokwera popeza analingalira zopereka katemerayo kwa ana 180,589. Izi zikutanthauza kuti ana omwe alandira katemerayo kuderali afika pa 103%. I think kunoko ku Mzimba North kampeni imeneyi tikhozonena kuti yayenda bwino chifukwa chonena kuti ifeyo timayerekezera kuti tikuyenera kuti tifikire ana 180,000 komano kufika lachisanu sabata yatha tinali tafikira ana about 185,000 zimene zimayimirira siku limenelo kuti tafikira ana okwana 103% ya ana amene timayenera kuti tafikire. So tikhozonena kuti kampeni yayenda bwino. Unduna wa zaumoyo unagwira ntchitoyi mogwirizana ndi mabungwe a World Health Organization WHO ndi UNICEF. Sipikala wa nyumba ya malamulo Assamir Suleiman alengeza za aphungu 13 omwe tsopano akhale kumbali ya boma ngati mamembala a chipani cha DPP. Ambiri mwa aphunguwa anali aphungu oyima paokha ndipo ena mwa iwo ndi Ayona Daza Wiza Nkandawire, Fisher Kenani Nkhwazi, Kenson Malanga, Maxwell Chinzeze, Alexander Chirikuntima, ndipo nduna yona sachitetezo cha ndziko yomwenso ndi mlembi wa chipani cha DPP apita Mukhito ati izi zachitika kamba ka utsogoleri wabwino omwe tsopano wayamba kubereka zipatso nthawi yochepa. Ena mwa anthu omwe akukhudzidwa ndi madzi osefukira mdziko muno ayamba kulandira osati thandizo lokha koma mwayi osankha kudzera mu ntchito yopereka ndalama ya Malawi Red Cross Society. Manja okhudzidwa tsopano akutha kusankha okha momwe angagwiritsire ntchito ndalamazi kuti moyo wawo usinthe. Miriam Kaliza wafika ndi ripoti. Nthawi zambiri kukachitika ngozi zogwa mwadzidzidzi anthu kapena mabungwe othandiza amapereka katundu amene akumuganizira kuti ndiye angafunike. Koma pano ndi njira yopereka ndalama zosachepera 90,000 kwacha kwa miyezi 3 kusintha zinthu. Anthuwa akupatsidwa mwayi osankha za zomwe akufuna kuchita nazo kuti moyo wawo ubwererenso. Akatswiri ntchito zachifundo akuti kupereka ndalama kwa anthuwa ndi njira yabwino chifukwa kukutha kubwezeretsa ulemu mu thandizo la ngozi. Bungwe la Malawi Red Cross Society mothandizidwa ndi International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies ikugawa ndalama kwa manja oposa 11,000 omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi kunkhotakota. Malinga ndi mkulu woyendetsa ntchito ndi chitukuko ku bungweli Leonard Maganga ati pali kusintha kwa mtunduwu chifukwa kafukufuku akusonyeza kuti misika ikugwirabe ntchito zomwe zikulola anthu kugula chakudya, kumanganso nyumba ndi kukwaniritsa zosowa zina zofunika. Tikupereka ndalama chifukwa chakuti misika kunoko sina kudzidwe chifukwa cha ngozi imeneyi. Mwaona inu kuti misika imene tadutsamo malonda akuyenda bwinobwino kusonyeza kuti wapatsa ndalama anthu akhala ndi kuthekera kokagula zinthu pafupi ndi kubwezeretsa zimene zinaonongeka. Kwanthira manja kunkhotakota mayi Alinafe Kholowa akuwerengera ndalama zawo zomwe alandira kusinkhasinkha zomwe banja lawo likufunika kwambiri. Mayi wa zaka 41 yemwe ali ndi ana 9 akuti nyumba ndi munda wake zonse zidaonongedwa ndi madzi moti banja lake lakhala likukhala nawo kumalo ena osungidwa.
ndamene landirayi ndikumbisira njewa umandisira nyumba ina ndikaigawa ndipangeza bizinesi ngakhale kochepa. Nawo mayi Zione Bashir omwe zawo zonse zidakokoloka akuthokoza chifukwa cholandira ndalamayi ndi zinthu zina kuchokera kwa anthu ena. Iwo akuti ngakhale ndalamayi singakwanitse zofuna zawo zonse komabe iwathandiza. Ndalama ndiochepa koma tipanga program ina ifalimi tonjeserako. Komabe ngakhale njira imeneyi kupatsa mphamvu anthu ili ndi zovuta zake. Malipoti akusonyeza kuti ena mwa anthu amene amalandira ndalamazi amazigwiritsa ntchito molakwika, kuphatikizapo kumwa mowa mwauchidakwa kapena kuchita makhalidwe osayenera. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Dodma Aneli Kalingamaliro ati ngakhale ndalama zimene zikuperekedwa sizingakwanire zofunika za munthu zonse chifukwa cha kukwera mtengo kwa zinthu, anthu akuyenera kugwiritsa ntchito ndalamazi mwa nzeru. Iwathandiza kuti mwina akhoza kukonzanso nyumba zawo, akhoza kugulako wina mwakatundu amene adatayika uja kumene kunde kufunikira kwambiri kwa ndalama. Ndipo poyankhula m'malo mwa bwana mkubwa wa boma la Nkhotakota, mkulu wa zamaphunziro m'bomali Alfred Shidiwa ati thandizoli lafika pa nthawi yake yoyenera. Ndalama zimene zithandiza kwambiri chifukwa choti nangasi anthu alibiretu pogwira ndi mwachitsanzo amene nyumba zawo zidagwa akapatsa kandalama apeza pena pake poyambira poti mwina angathe kuona kuti moyo wawo usintha bwanji. Nthawi zambiri anthu akamalandira thandizo pa nthawi ya mavuto ngati anthu ambiri salandira ulemu wawo woyenera, koma ku Nkhotakota ndi madera ena okhudzidwa ndalama zomwe zikugawidwa zikuyembekezeka kuchita zambiri kuposa kuthana ndi zosowa zachangu, zikubwezeretsa mawu ndi ufulu wa anthu. Kuchokera kuno ku Nkhotakota ndine Miriam Kaliza. Bungwe la tsogololo wa Deaf Foundation lapempha adindo kuti aonjezere chiwerengero cha anthu olumala omwe akupindula mu ntchito za mtetezi social catch program pa Chingerezi. Poyankhula ku Blantyre pa maphunziro oziwitsa anthu za mmene angatengere gawo pa ntchito za mtetezi, mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Maria Chale ati anthu ambiri aulumali akufunika thandizo la chuma lapadera potengera mavuto omwe amakumana nawo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Jeffrey Chinawa. Malingana ndi Achale, mwazina anthu aulumali salandira mauthenga okhudza dongosolo la ntchito zoteteza moyo social protection services mu nthawi yake komanso mu njira zomwe iwo amamva. Kwambiri muonesesa kunena kuti programu ya Tukula Pakhomo amene amapindula ndi anthu osauka, chifukwa chonena kuti koyambirira ndondomeko imeneyi mwina yosankhira anthu aulumali boma silimalongosola bwinobwino. Komanso tikuona kuti anthu aulumali awawa ambiri sakudziwa kuti kodi mwayi kuti apeze mwayi wa Tukula Pakhomo apeza bwanji. Ndi chifukwa chake mabungwe osiyanasiyana anthu aulumali akumenyerera ufulu kuti aonesese kuti anthu aulumali amenewa akupangidwa include mu maprogramu osiyanasiyana okhuzana ndi social protection. Mawu ake mkulu wa bungwe la Federation of Disability Organizations in Malawi FEDOMA Simon Munde ati ngakhale pali zosamwisa zina koma boma likuchita bwino mgawoli. Tikuyamika boma pa nkhani yonena kuti pali ndondomeko ya social protection ya 2024 imene nkhani ya ulumali ukambidwapo. Andi panali zina zobechera zimene timakumana nazo ifeyo ngati anthu aulumali pamene imagwiritsidwa ntchito ndondomeko yongofikira head ya wa household. Koma padakaye pano ndondomeko imene tili nayo imene tunena kuti categorical targeting yofuna ukamuona munthu wa ulumali kaya ndi wachikulire kaya ndi mabanja amene autsogozedwa ndi mwina ana amene zinthu ngati zimene zozo nzofunikira kwambiri chifukwa moteromo ndiye kuti anthu amene ali ndi maulumali afikiridwa moyenerera bwinobwino. Koma china chobechera chimene chakhala chilipo nthawi. Mmodzi wa anthu omwe anatsogolera maphunzirowa Skada Lewis aku Malawi Human Rights Commission MHRC ati ena mwa mavutowa akonza kukonzeka ngati boma litasintha njira zomwe limapezera anthu oyenera kupindula mu ndondomeko zotere. Tikuyesa kupita chitsogolo koma pali zambiri zoti tichite. Monga tikudziwa kuti anthu aulumali ndi anthu amodzi amene ali gulu lomwe amakhala mu mphawi wadzaoneni
muchifukwa choti amakumana kale ndi ziphinjo zambiri kukhala anthu aulumali, maphunziro amakhala ovuta, kupeza kwa zinthu kumakhala kovuta. Ndi gulu limodzi lomwe limayenera kuti liziganiziridwa moyambirira tikamakamba nkhani za zitetezo za anthu, social protection. Ngati dziko taona kuti malamulo athu atsopano, the National Social Protection Policy ya 2024-2029 yayikamo ndithu mfundo yapadera, ngakhale akuitchula cross cutting yomwe ikukamba za kusiyana kwa pakati pa azibambo ndi azimayi ndi ulumali. Tikuonabe kuti ndi chinthu chabwino kuti policy yakamba zimenezi. Zina mwa ntchito zotere mdziko muno ndi ndondomeko ya mtukula pa khomo. Jeffrey Shinawa, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers Lovemore Fazili wati mpikisano wa FIFA Series omwe timu ichite nawo mwezi wa mawa mdziko la Kenya ukhala ofunika kwambiri pamene timu ikukonzekera mpikisano wa maiko a mu Africa. Fazili wanena izi lolemba kummawa potulutsa ndandanda wa osewera 35 omwe alowe mu kampu pokonzekera ulendo wa ku Kenya. Iwo akufotokoza. Momwe tukonzekera kuza ku AFCON mu July zambiri zimene tingakathe kumayang'ana ndi zimenezo ma combinations with ma players kumbuyo pakati kusogolo akugwirizana bwanji ma combination ndi mtundu wanji akufesera mwa mtundu wanji nkhani yaikulu imene ikakhalapo komanso kwaukulu ngati timu tikuyenera kuikonzekeresa kumbali ya fitness kulimba madrupi kukhala ndi mphamvu tuna kuti kodi tikukonzekera kuti tikalimbadi ndi anzathu ndi ngati tournament FIFA Series kuya nthawi yabwino. Tukumana ndi Australia ndi timu yaikulu amamenya ku Europe anzathu tikaphunzirapo zambiri out of tournament manager out of Australia komanso mwenaso Australia sitosokaphunziraso zina imene zingachiko malayo sitikungopita ngati kuti basi tikukasewera tindi cholinga kuti tikapange tindi cholinga tikupita ku AFCON mu July, so zambiri zimene tingathe kwaziunikira ikamata tournament imeneyi. Chimene ndinganena timu nchonena kuti is 50-50. Mwina atokapezeka mwina osakapezeka mwina tosefe tikudziwa kuti mwina wake kulabu kwawo chamba ya league ya US sakumenya nawo ma games anambe nawo komano be ifeyo tikunena mbali yathu mwina tikamata nthawi zina kuyankhula naye tiyembekezera kunena kuti mwina atopezeka nafe kapena sangathe kupezeka nafe. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano.